Rot hem vang cheng ko la na tak ya. Oh, puthar he. Ha? To puthar. Pule lang lang oi. Han antun thek pame sok tok thek lo ma sadhu. Ko-an aningkan lo phi so rot hem vang cheng ke? Aningkan dopik lo le leng sap un la. Are kelok kasulai cheng lo tang ho. Are kelok kasulai cheng lo. Rot hem vang ke he? Vang dai pik ke. Lagi nangtum ke so du pilo ketin ke? Buthipo si ketin lo. Ha? Buthipo. Buthipo si ketin ha? Bang pin lang ke. Pilo kematha ke so du ke kaphere do ma? Do, de te bong kru kangnur ande ke sup. Kir ho. Bong kru kangnur ason ha? Oh, la he kachikli le bang du ason lo. Kaphere pu mate chidi ja. Ante laso du ke nalo nangtum. Dai pik non son tre thar lon pen asap dun re di. Aplak tik tik. Aningkan abang nangtum pu nangpudun thekthe di. Thekthe ho. Te rot hem vang arta ahut ke dorong nang arta ko-an dopo phi? Sok tok thek paka lo. Sok tok thek paka. Ningkan 12 bak dopo ma? Do, sok, sok lo ma phan ke. Haso du he? Haso ahut he? Areng kelok atum aphan sulai cheng lo ta ho. Areng kelok atum aphan thekdun longlo ma? Bai, thekdun long. Ba, hako nat pen lo ne ke mati nang kapangjar. Kalite areng kelok aphan theklonglo ma dak lom nang kedo? Theklongle. Theklongle, areng kelok aphan theklongle pin lang. Alam si karjudun long chot bo. Rot hem vang nang thekdun long pame lo di. 1917 ha. 1970. 1932. 1932. Lasi nang pute akekom nai ta nang arta ke non ko-an dopo? Na akekom nai ta nang 80 70 bosor ke dopo. 90 lo soteng pute. Ha? 90, 90 la di. Dopo. Dusi la tanghu lo ke. Halaso ahut arta ateng pen pulote. Ako angchin pen nangchin malai le dele si lo. Ke hala kali de la. Non ke hala kevang, duan si lang ke 13 bosor ba 12 bosor pute. 100 bosor le ro. 100 bosor. Ningkan 101 ke dokok po phi. Dopo, dopo ti. Ningkan 101. 10 bosor, seta ningkan 101 le. Ako angchin pen nangchin malai le dasi.